Breaking news, LAMPS asang kipi online offline pu ajoine chiklo jon throksi don pharo kethom arat atum mate keboidet arat atum LAMPS asang longdundedet ajok hur chodun. Lapen jongsi online nangklem pipe pulote angsong angdeng anta chesong nangkokpo pusi Nilip ahavar arat atum Nilip LAMPS maiphu lapente kongchunbang aphan kipu kepasopon. Breaking news, LAMPS asang kipi online pen offline pu ajoine Nilip arat atum chiklo jon throksi don pharo kethom arat atum LAMPS asang longdundedet. Lapen jongsi online klem pipe pulote angsong angdeng anta chesong nangkokpo pusi Nilip ahavar arat atum Nilip LAMPS amaiphu lapente akongchunbang aphan kipu kepaso. Pini Nilip arat atum 50% ansosi, a-Nilip arat atum dukpik, sungpik pensi pini ladak kachingrum. Kachechak ta hedi, kachechak kedo ta kachechak selen lo pini ningkan isi lo itum Nilip arat atum non anta netum sang longponpe 50% an baki. Sang ta isi ke thedunglo. Lapen isi abangke non ladak ke laso bangso a-ration card ke isi officially documentation asonsi damji. Pini ajat asai le choklem dam ta pini se le chelang dam pu sami isi labangso a-card nangkehangpon dokok iti. Nelitum labangso a-card kethilot ajoine nelitum Nilip asor, Nilip arat atum pe non 50% an bak a-Nilip arat atum Ayushman card bonaidun longledetlo. Dak Nilip atum ke, Nilip asor ke kedukdet keboidet atum ta dovek. Sa kedukdet keboidet pen ke non ako ration card si ako nangpathipilot ke Nilip LAMPS atum adai thekpik lapen adai thek-o. Khangjang latum adai che-en nang. Lapen ke isi abangke ladak Nilip LAMPS along sang kipi pu sami ning samjin avelang, la non online dobomdun ta. Labangso Nilip LAMPS along sang kipi ta chairman chinidunde. La inut banghini kethek atum chepathekdet, cheparedetpo. Ladak executive meeting na avelo, executive discussion na avelo, sang kipi arni ta executive member atum ta thangta chinidunde. Inut banghini atum chepathekdet pensi labangso Nilip LAMPS ke nonpu anta lapusi klemponbom. Inut banghini atum chepathek, cheparedet pensi labangso Nilip LAMPS ke solaibom. Lasi ne isi chunuri atum ke ketheding atum sami labangso Nilip LAMPS along aputhak nanglitum sami vangra nangchingkipidun tha.